Спортпа туслӑ пулни мана пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарма пулӑшать. Вӑхӑта каялла тавӑрас пулсан та эпӗ ҫак ҫулах суйласа илеттӗм, тет Раҫҫей Федерацийӗн физкультура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виктор Семенов. Нумаях пулмасть ветерансен хушшинче хӑвӑрт утас енӗпе иртекен ҫӗршыв чемпионатӗнче ҫӗнтернӗ. Мала тухнипе пӗрлех вӑл тӗнче рекордне те ҫӗнетнӗ. Виктор Семенова спорт уттипе аслӑ пиччӗшӗ паллаштарнӑ. Ҫуллахи каникулта хулана килнӗ Виктора вӑл хӑйӗнпе пӗрле утма илсе тухнӑ. «Эпӗ вӗсем хыҫҫӑн пирвай утса мар, чупса та ҫитеймерӗм», – аса илет Виктор Семенович. Ҫавӑнтан пуҫланчӗ ӗнтӗ манӑн спорт пурнӑҫӗ. Шкул пӗтерсессӗн 1960 ҫулта Шупашкара пединститута вӗренме кӗтӗм. Манӑн вӑл аслӑ пичче физмат факультет вӗренсе пӗтерсе, вара эп те физмат факультете вӗренме кӗтӗм. Вара ҫав вӑхӑтрах ун патӗнче тренировкӑра ҫӳреме пуҫларӑм. Вӑл явӑҫтарса ӗнтӗ патӗнче хӑйӗн тӗслӗхӗпе мана ертсе пычӗ вӑл. 1971 ҫулта институт пӗтерсен Виктор Семенов Совет Союзӗн спорт мастерӗн нормативне тултарнӑ. Тепӗр 4 ҫултан вӑл Украинӑра ирттернӗ СССР Кубокне хутшӑннӑ. Элӗк районӗнчи Мӑн Вылӑ ачи унта пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ун хыҫҫӑн Виктор Семенова тӳрех Совет Союзӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗртеҫҫӗ. Тепӗр ҫулта вӑл Канада ҫӗршывӗнчи Монреаль хулинче иртнӗ 21-мӗш Олимп вӑййисене хутшӑннӑ. Ман ун чухне тӗнчипе иккӗмӗш вӑхӑтчӗ ҫак 20 ҫухрӑм утассипе. Пӗрремӗш лайӑх результат кӑтартаканни Баутиста пулса Мексикӑран. Эп унран пӗр 5 секунд юлнӑ пулнӑ. Анчах та Олимпиадӑна кайсассӑн Баутиста ҫӗнтерсе илчӗ. Эп 15-мӗш пулса юлтӑм. Вӗсем пек пӑтӑрмах пулса тухрӗ. Ҫав чирленӗ пирки вара питӗ хытӑ кулянтӑм. Киле килсессӗн вара тата ытларах лайӑх тренерсем пуҫларӑм. Спортпа ҫывӑх туслашни харама кайман. 1978-мӗш, 1983-мӗш ҫулсенче вӑл СССР Кубокне тивӗҫет. РСФСР халӑхсен хушшинчи спартакиадинче ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑрать. Анчах та Олимп вӑййисенче унӑн урӑх хутшӑнма тӳр килмест. Спорт карьерине вӗҫлесен вӑл тренер ӗҫне пикенет. Виктор Семеновӑн чи паллӑ вӗренекенсенчен пӗри вӑл Елена Николаева. Барселона хулинче иртнӗ 25-мӗш Олимп вӑййисенче вӑл кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Виктор Семенов паян 8-мӗш теҫеткере пырать пулсан та ҫамрӑк спортсменсемпе ӗҫлеме пӑрахмасть. Эп Виктор Семеновичпа 3-мӗш ҫул ӗҫлеп. Мана питӗ килӗшет унпа ӗҫлемешкӗн. Вӑл пире ырӑ тӗслӗх парса тӑрать. 30 ҫул ытла Виктор Семенов спорт ветеранӗсем валли ирттерекен ӑмӑртусене хутшӑнать. Ҫав вӑхӑтра пӗр хут иккӗмӗш вырӑна тухрӑм, ытти чухне вара яланах ҫӗнтернӗ. Кашни ӑмӑртура эпӗ хампа хам кӗрешетӗп. Хама ҫӗнтерсен ыттисене те ҫӗнтереп, ҫирӗплетсех калать спорт ветеранӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков.